Таче мемнан Михаил Николаевич лӱмеш литератур да этнографий тоштерышке моткоч кумдан палыме, мемнан Морко районышто гына огыл, тыгак республикыште, Марий Элыште Аркадий Букетов сайнын ӱдыржӧ Ираида Аркадьевна Букетова толын. Тудо мыланнат тоштерын фондышкыжо шке ачажын 9 сборникшым конден. Кӧ тугай Аркадий Иванович Букетов? Аркадий Иванович Букетов тудо мемнан тӱжем индешшӱдӧ кумло ийыште, 2 январьыште кресаньык ечеш шочын кушкын, Эҥер ӱмбал Шале ялеш. Шкеже тудо российский журналист-влакын членже лиеш тудо, союзын членже, Марий Эл республикын заслуженный журналистше. Аркадий Букетов 5 сборникым луктын. И вот таче мемнан тоштерышке нунын кокла гыч 9 сборникше толыныт. Ош куэш конча омеш, тыгак пыштем мыйын шӱмышкет, Өтеген и тыгак лунный вальс. А вот икымше сборникше тудын мемнан маналтеш визи шыргыжеш. Тиде сборникым Ираида Аркадьевна вес гана толмекем пӧлеклен ман каласыш. Мом каласыме шуэш? Ираида Аркадьевна, тау тыланда, тыгай поянлыкым мемнан тоштерыш кондымыланда, шкендан ме палена теат, шкеже возгаледа, сандене тендан творческий пашаштыда ме моткоч кугу сеҥышым тыланена. И шонена, что тендан лукмо книгада тиде икте гына огыл, умбакыжат иктаж-могай книга лектеш и мемнам куандарена ман шонена.